Gwych ni heno yw Carys Eleri. Mae hi'n actores ac yn berfform wraig ac yn sgwenn wraig. Mae hefyd yn ymgyrchraig ac yn aelod o Bwyllgor Cenedlaethol Cymru. Mae gennym ni wedyn Isabel Lindsay, sydd yn aelod o fwrdd Commonweal yn yr Alban. Mae hi'n is-Gadeirydd o CND yn yr Alban, a mae ganddi hanes hir o ymgyrchu dros annibyniaeth. Wedyn hefyd mae gennym ni Manon Steffan Ross. Mae hi'n awdures ac mae'n cysidro ei hun yn fenyw indie curious. Ac hefyd mae gennym ni Elin Hywel sydd yn rhan o'r grŵp sydd wedi bod ynghlwm â sefydlu'r Melin Drafod yma, ac mae hefyd yn ymgyrchydd blaenllaw gyda mudiad, undod a chymdeithas yr iaith. Felly, awn ni mlaen felly yn gyntaf i Carys Eleri. Helo, noswaith dda chi gyd. Mae'n hyfryd gael bod yn rhan o'r Melin Drafod yma. Fi wedi dod i ddeall mae fi'n rili dwlu ar y term Melin Drafod hefyd. Ond gyda Yes Cymru eleni, wrth gwrs o ran ni fel mudiad, fi ar y pwyllgor canolog, a mae'r cynnydd yn yr aelodaeth wedi bod yn anhygoel a wedi bod yn rhywbeth sy'n un o'n i wedi gallu gweud bod yn digwydd. I feddwl taw dechrau'r flwyddyn oedd tua 3,000 neu dan 3,000 o aelodau ar gobeith bydde cael 5,000 erbyn diwedd y flwyddyn, a fi'n credu heno ni dim ond rhyw 40 o aelodau oedd i wrth cael 16,000 o bobl yn ymaelodi ar symudiad. A mae wedi bod yn flwyddyn anhygoel ond diwy achos y pandemig, ond hefyd mae'n dangos i ni nawr bod annibyniaeth yn rhywbeth yn lwybr sy'n lot fwy realistig i ni nawr, rhywbeth sydd wir yn bosib yn bywydau ni nawr. Siwr o fod achos y pandemig mae pobl wedi gallu aros getre a gweld nad yw San Steffan yn gweithio. A bod ni yn gallu gofalu am ein hunain. Fi'n credu bod Mark Drafod wedi gwneud lot o bethau arbennig i'r wlad, a wedi gwneud i bobl i feddwl bod ni yn medru wneud hyn. A fi'n credu mae'n rili bwysig gallu ysbrydoli wrth gwrs, ond fi'n credu bod lot o bobl mae angen effeithiau wrth gwrs, a effeithiau rhwng yr economi, a yr un pethau sy'n dod lan trwy'r amser wrth gwrs yw oedden ni'n gallu wneud arian sydd wastad yn poeni bobl, ac wrth gwrs i fi wastad yn ôl i wrth gwrs bod ni'n gallu wneud fel nes i ddod mewn i'n siwrneud a annibyniaeth wrth ddod yn annibynnol yn hunan fel person. I fyna wedi bod mewn perthynas toxic ofnadw yn yng ngorffennol i, gyda rhywun yn gweithio fi bod fi ffili neu rhywbeth, bod fi ddim digon da, bod fi just, o'n i'n byw yn yng nghanol nunlle a ddim yn neud i'n byd, o'n i ddim yn cyrraedd ym mhotensial i'n gwbl. Alla hwnna wedi dal bod yn fi 10 mlynedd yn ôl, lle ni dal fod y person yna, os na bydden ni wedi torri'n rhydd, wrth gwrs, a chi'n gorfod gweithio'n galetach, a chi'n gorfod meddwl yn ehangach i oroesi, ac wedyn i dyfu. Dim jyst yn oroesi wedyn ni, mae fe'n fater o ffynnu, o dyfu. A fi'n gwybod bod yr un llywodraethau, yr un laws of nature yn gallu bodoli i wlad, a beth yw i bobl. A mae cyfle dyn ni fel mudiad, fi'n gobeithio sy'n mudiad inclusive, i weld beth ni moyn Cymru. Mae hwnna'n gyfle i ni siapo beth ni moyn Cymru'r dyfodol i edrych fel. Fi eisiau bod Cymru yn cynnwys pawb ac yn derbyn pawb sy'n byw yn ddi. A fi'n credu mae hwnna sy'n rili wir un o'r pethau sy'n gyrru fi ar hyn o bryd fel rhan o panel Yes Cymru, y pwyllgor canolog Yes Cymru, yw bod diversity yn y canol dy fi drwy'r amser. Fi'n trial gyrru prosiectau creadigol ar hyn o bryd hefyd. Fydd yn dod i'r amlwg blwyddyn nesaf. A na beth fi'n trial wneud yw wneud siŵr bod pobl yn deall bod hwn yn Gymru i bawb. A felly mae fe'n rhywbeth gobeithio ni'n dod i ddiwedd y flwyddyn nawr, a fi'n teimlo
bod gymaint, Yes Cymru, mae'r symudiad yna wedi rhoi gymaint o obaith i bobl. A nawr, wrth gwrs, gyda mwy o aelodaeth yn digwydd, mae mwy o arian yn gallu dod mewn i'r symudiad, sy'n golygu bod ni'n gallu gyrru'r sgwrs ymhellach. Mae fwy o bethau'n gallu cael eu comisiynu, mae fwy o bobl yn gallu clywed a medru sgwrsio am hyn. Fi'n credu, mae pobl yn meddwl, beth byddwn ni'n cael referendum cyn hir. A na, mae hwn yn mynd i ala sbel i ni weithio mas. Fi'n gwybod, hefyd, gyda y blaid werdd wedi gweud bydden nhw yn considro annibyniaeth leni. Oedd hwnna dim ond i digwydd i'w 3 mis yn ôl fi'n credu. So dim ond Plaid Cymru oedd ar ddechrau flwyddyn yn nawr o'r blaid werdd hefyd. Fi'n gobeithio flwyddyn nesaf bydd fwy o'r pleidiau yn gweld annibyniaeth fel rhywbeth sydd wir o bwys i ni fel Cymru. Hwn yw'r ffordd ymlaen i ni gyd. So fel fi'n teimlo arni fi. Gwych, diolch yn fawr iawn, Carys, a diolch am rannu dy brofiadau personol hefyd gyda ni a helpu i ni feddwl yn ehangach am y gair annibyniaeth. A bod ni'n ffynnu ac yn tyfu ac yn cynnig gobaith. A diolch am rannu dy angerdd hefyd am bod ni angen rhoi cynwysoldeb yn flaenllaw yn y drafodaeth a phwysigrwydd hefyd o celfyddydau yn ymgysylltu gyda phobl. Geiriau ysbrydoledig iawn. Diolch yn fawr iawn am agor i ni. Yn nesaf wnawn ni symud ymlaen i Isabel Lindsay o Commonweal. Thank you. Well, Commonweal grew out of the referendum campaign in Scotland. And initially it was an initiative within another organisation, but it grew very rapidly. The aim was to try and project the vision of the potential for an independent Scotland to be a more just, a more egalitarian society, a society with a vision for a better life, for an environmentally sustainable life, for supporting peace and justice issues. So it was an attempt not just to have yes to independence, no to independence, but to say independence can do for us all these things if this is our choice. So the slogan was all of us first. Commonweal, all of us first. And it became very popular during the referendum campaign. And of course, during that campaign, we had so many community meetings. So the ability to spread the message was much easier than under normal circumstances. After the referendum was over, Commonweal established itself as an independent organisation, a think and do tank. So the and do thing was quite deliberate because we did want to say we will be doing very respectable, well-researched intellectual work on a range of issues, but our task is also to promote these values. Together, the think tank, we set up at the same time a daily, 5-day-a-week news and analysis service, which was called Common Space. It's now called Source. So we have grown from there and established ourselves over 6 years. Commonweal has 10 employees now. About half of these are part-time. And we have produced a very substantial range of policy work. You can find it if you go on the Commonweal website and you go to the policy library, you can see the very wide range of issues that we've done work on. The way in which we've been funded, this has been almost entirely from modest monthly donations from a large number of people. We have no big funders. We have no big organizations providing
core funding or anything like that. Now, this was easier for us because there was so much enthusiasm around in those early days immediately after the referendum, people who felt frustrated that they hadn't achieved a yes vote. So it was easier in a way to get people signed up to make these donations, but of course they have stayed with us and others have joined. Now, one of the things that I think you will find if you can establish yourself is that on the one hand, whoever is employed or is actively focused on the organisation can develop a range of policy work and analysis. But you'll also probably find what we found is that many people were started to approach Commonweal and say, we have knowledge, we have interest, we have expertise, and there are things we're concerned about, and we would like to do a paper for you. We'd like to do a piece of work for you. Just to give a current example of this, earlier in the year, someone who was retired had been head of elderly care in the social work department in Glasgow, got in touch and said, there are so many things that are going wrong in our care homes. The system is bad, but also the way in which coronavirus has been introduced into the system, so many things have gone wrong. And he did and has done a number of papers on elderly care and on the things that went wrong and the things that need to be made right. And that's just one example of what I think you'll find, people who actually want their expertise to be used, and they will find you as a channel. Now, the kind of things that we focused on, for example, recently over the past 2 years, we did a major study, Our Common Home, on the environmental problems and solutions for Scotland, especially Scotland with independence. We followed it up this year with a whole series on resilient Scotland, resilient economics, and tried to get that into the environmentalist debate. We published books on this. We have published a number of books. Before that, we did a whole series of research papers, the White Paper Project, and this was looking at all the various areas of independence: borders, currency, trade, defence, civil service, IT systems, all these things. And we did papers on these, and many of these were usually retired experts. It's the only way they were free to do it. But many of these were experts voluntarily providing their expertise. For example, someone who had worked on the development of the euro did a currency paper. Someone who had been senior in customs and excise did one on borders. All these kinds of things, I think, will come to you. But you do need a base. And I think that's what's so important to begin with. Very happy to answer any questions. Gwych. Diolch yn fawr iawn i chi, Isabel. Byddwn ni'n dod yn ôl at gwestiynau ar y diwedd, ond plis newch nodyn os mae gennych chi gwestiwn i Isabel am y tro, a byddwn ni atoch chi wedyn. Diolch. Neges pwerus arall yn fanno. Gennych chi, o'n i'n hoff iawn o'r slogan All of us first. Diolch i chi am ddangos y ffordd i ni yma yng Nghymru. Mae'n dangos pa mor bwysig yw rhoi tystiolaeth galed a dadansoddiad gyda arbenigedd law yn llaw gyda y rhesymau dyngarol dros annibyniaeth.
A swn i'n annog i chi gyd fynd i weld gwefan y Commonweal, i weld y gwaith gwych ar lawr gwlad Mae'n tynnu wneud. Na i just postio'r wefan i chi yn y chat. A ie, anhygoel gweld pa mor weithgar ydyn nhw gyda llyfrau a papurau ymchwil. Felly mae'n dangos bod bach o waith gan ni wneud yma yng Nghymru, ond yn sicr da ni ddim yn bryn o arbenigwyr gall ein helpu ni yn y gwaith hynny. Felly, diolch yn fawr iawn i chi Isabel. Dim ond i roi sylw eto hefyd, os hoffech chi gymryd rhan ymhellach ar ôl heno mewn sefydlu'r fel i'n drafod yma, os gwelwch chi'n dda llenwi'r ffurflen gofrestru, mae Colin wedi bostio fe, ond wneud bostio fe unwaith eto yn y sgwrs i chi o dan yn fanno. Gwych. A felly, awn ni mlaen nawr i ein trydydd siaradwr heno, Manon Steffan Ross. Helo. Diolch fawr am gael sgwrsio efo chi. Dwi dal yn cweit yn siŵr pan bod Colin wedi gofyn i fi wneud hyn. Dwi'n meddwl achos bod fi'n spamio Colin efo cwestiynau am annibyniaeth ac yn trio cael rhyw drafodaeth efo fo hyd. Dwi'n meddwl bod fi yma mewn ffordd mwyn trafod pa mor bwysig ydy'r ffaith bod ni yn gallu trafod a bod ni'n gallu cwestiynu pa fath o Gymru annibynnol da ni isio. Mae'r sgwrsio yma mor anodd. Dwi wedi bod yn gwylio Twitter a Facebook a wedi bod yn cau yng ngheg achos bod fi ofn dipyn bach, ofn codi'r cwestiynau. Achos dwi yn gweld weithiau bod yna rhywun yn codi rhyw sgwrs neu rhyw gwestiwn am ba fath o Gymru da ni isio. A bod yna dipyn bach o pailyn yn gallu digwydd yn enwedig efo merchaid ifanc, mae rhaid fi ddweud. Felly dwi'n meddwl bod o'n ofnadwy o bwysig bod ni'n gallu cwestiynu ac yn gallu deud bod gennym ni amheuon, fel bod pobl wedyn yn gallu ateb yr amheuon yna a cynnig gwahanol fathau o atebion. Dwi bellach ddim yn aelod o unrhyw gymdeithas na mudiad na phlaid heblaw am undod Cymru. Dwi'n meddwl ar ôl Brexit, nath Brexit gael dylanwad eitha gwahanol yna fi, dwi'n meddwl, oedd pobl yn gweld o fel cam tuag at yr angen at annibyniaeth, ond o'n i'n gweld o fel, waw, mae yna gymaint ohonon ni yma yng Nghymru wedi pleidleisio o blaid Brexit, mae yna gam mor bell i fynd o fanna at annibyniaeth. Dwi ddim yn gwybod sut da ni'n cyrraedd yna, a dwi ddim yn gwybod a i fanna dylsan ni fod yn canolbwyntio ar hyn o bryd. Ond bellach dwi'n gweld annibyniaeth fel posibiliad, nid fel cam arall o Brexit a cam i ffwrdd oddi wrth undod o fath gwahanol, ond fel cam tuag at uno efo gwledydd tu hwnt i Brydain. Dydw i ddim yn ystyried fy hyn yn Brydeinwraig a dydw i rioed wedi gwneud. Ond ychydig flynyddoedd yn ôl o'n i'n gweithio yn Lerpwl ac o'n i'n cael y sgwrs yma am annibyniaeth efo rhywun oedd yn byw yn Lerpwl ac yn deud sut o'n i'n teimlo mod i o blaid annibyniaeth i Gymru. A nath hi ddeud, tydi o'n rhyfedd, ti o blaid dymchwel Prydain a dwi'n aros i weld os ydw i'n cael lloches ym Mhrydain oedd hi wedi dod o wlad arall. Felly oedd hi yn gweddio bob dydd am y fraint o gael ei hystyried yn Brydeinwraig. Ac am amser hir dwi wedi bod yn meddwl am hynna ac yn meddwl am be mae hynna'n feddwl yda ni eisiau annibyniaeth achos bod ni mor ofnadwy o freintiedig. Ond na, dwi'n meddwl beth sy'n bwysig ydy bod ni yn rhoi y rhyddid i'n hunain i greu Cymru sy'n yn loches i bobl sy'n angen o. Ac i fi dyna sy'n gyrru yr angen yma am annibyniaeth i ni, bod ni'n creu lle sy'n fwy croesawgar na'r Prydain sy'n gyda ni ar hyn o bryd. Y peth ola mae'r mudiad annibyniaeth angen ydy mwy o bobl fatha fi. Dwi'n wyn, dwi wedi fy magu yn y Fro Gymraeg, dych chi ddim yn gorfod arbwyllo fi pam bod o'n llesol i fi fod yn Gymraes ac yn byw yng Nghymru ac yn gweithio yng Nghymru a drwy gyfrwng o Gymraeg. Dwi'n meddwl bod ni angen bod yn lot mwy cynhwysol. Dwi ddim yn gwybod sut i wneud hynna, ond dwi hefyd yn meddwl mae ni sydd yma rwan
sy'n gorfod dod i fyny efo'r atebion i'r cwestiwn yma. Da ni'n gallu disgwyl i bobl eraill dod i fyny efo'r atebion i ni. Problem arall sydd genna i, a dyma un o'r prif bethau dwi wedi bod yn trafod efo Colin. Mae Colin yn un da i drafod efo, gwch chi spamio fo, dwi'n siŵr wneud o'n meindio. Dwi ddim isio gorymdeithio efo pobl asgell dde. Dwi ddim isio gorymdeithio efo pobl hiliol. Dwi'n isio gorymdeithio efo pobl sydd isio annibyniaeth mwyn cau pobl allan. A dwi'n gwrthod gorymdeithio dan yr un faner a hynna. Dwi'n meddwl bod ni angen dod i fyny efo gweledigaeth o pa fath o Gymru da ni angen cyn i ni benderfynu bod ni isio Gymru annibynnol. Mae annibyniaeth yn gorfod bod yn gymaint mwy na slogan ar t-shirt. Mae'n gorfod bod yn fwy na baneri. Gynnau broblem fawr efo baneri di mynd. Ac i fi yn bersonol, dymchwel walia da ni eisiau wneud, dim adeiladu mwy ohonyn nhw. Felly, ymlaen i Elin Hywel. Swn licio gyntaf croesawu pawb yma heno yma. Mae wedi bod yn siwrna eitha prysur i ni dros y misoedd dwytha. Yn sawl un wedi dod at ei gilydd efo Colin yn arwain, chwarae teg iddo fo. Mae o'n cyfieithu heno yma'n go iawn ddylse fo fod yn siarad efo yma. Ond ia, efo Colin yn arwain y ffordd i ni mwyn ni gael sefydlu Melin Drafod. Mae mor ysbrydoledig gwrando na chi gyd yn siarad. A hefyd yn enwedig chdi hefyd, Manon yn dweud bod chdi'n siŵr pam bod chdi yna. Wel, yn union yr teimlad yna o gwestiynu, o ffeindio allan pam, o ffeindio'r llwybr yna i greu annibyniaeth sydd yn werth i gael. Dyna pam bod ni gyd yma, dyma pam bod ni eisiau gwneud hyn. A mae'r mudiad dros annibyniaeth i Gymru wedi tyfu yn anhygoel. Mae'r gwaith sydd wedi cael ei wneud gan Cymru wedi bod yn arbennig dros y flwyddyn dwytha yn codi ymwybyddiaeth, yn rhoi hyder i bobl Cymru bod ni'n gallu creu dyfodol i ni'n hunan ac i wneud hynna bod ni eisiau annibyniaeth. Ond beth da ni hefyd eisiau, yn debyg iawn i beth sy'n digwydd mewn mudiadau eraill wan efo undod a falle, da chi'n bod, da ni eisiau dychmygu y Cymru annibynnol yna. Dydy annibyniaeth yn ei hun ddim yn ddigon. Dydy annibyniaeth os nad bod o'n creu bywyd gwell i'n pobl ni ac i bawb sydd angen bod yn Gymru. Ddim yn ddigon, mae'n rhaid i ni gael annibyniaeth sy'n gweithio. So, y bwriad ydy, a mae Salin wedi dweud, a na i jyst dweud eto, mae yna link yn y chat os da chi efo diddordeb bod yn rhan o hynna, sa ni'n rili wrth yn boddau'n cael chi gyd yn gweithio hefo ni, bob un mon Jack, os da chi'n siŵr annibyniaeth neu ddim. I chi lenwi'r ffurflen ac i ofyn y cwestiynau ac i spamio pawb a cael y drafodaeth na'n mynd. Mae hynna jyst yn gres. Mae'n codi calon pan mae bobl yn teimlo bod nhw'n gallu gwneud hynna mewn beth bynnag ffordd. Ac y syniad ydy wan bod ni'n mynd ati yn debyg iawn i'r common wheel i greu rhywbeth go iawn, i greu rhywbeth tactile, i greu rhywbeth o'n i'n gallu gafel yno a dweud nid yn unig fedra ni fod yn annibynnol, achos wrth gwrs mi fedra ni, mi fedrith unrhyw bobl fod yn annibynnol, ond mi ydyn ni yn annibynnol yn barod mewn ffordd. A dyma sut nhw'n ni weireddu hynny, a drwy gael referendum pan mae'r wlad yn barod am hynny, nhw'n ni roi stamp hynny fo hefyd, a dweud mae hyn, dyma, da ni'n wlad annibynnol yn sefyll, ysgwydd a holl wledydd eraill y byd, i greu dyfodol gwell i ni gyd fel planed wrth gwrs, a mae bob dim yn dod i mewn iddo fo wedyn. Mae agweddau o Gymru yn mor wahanol i agweddau o wledydd eraill ym Mhrydain, lle mae gennym ni gallu i greu gymaint o drydan efo dŵr, efo economi sydd yn greadigol, sydd yn gweithio mewn ffordd sydd yn arbennig i ni. Fatha bob rhan o Prydain, mae bob rhan yn arbennig yn y ffordd yna. A beth da ni eisiau gallu wneud ydy ymateb i'n anghenion ni, i potensial ni, ac i greu gwlad sydd yn gweithio i wneud y gorau o hynna bob tro. So mae'n really exciting. Mae gen i fi loads o bethau dwi fod i ddeud, a dwi'n meddwl bod fi wedi deud dim ond nhw, ond gobeithio bod y syniad yn trosglwyddo drosodd i chi gyd.
Gobeithio be nawn ni wan ydy unwaith fydd pobl yn llenwi mewn daflen ac yn dweud bod gen nhw ddiddordeb brwd ac yn torri boliau eisiau bod yn rhan o'r Felin Drafod. Gown ni fynd ymlaen wedyn i drefnu digwyddiadau dros y flwyddyn nesaf fydd yn trafod yn union beth ni'n teimlo mae'r Felin Drafod isio cyflawni lle ac pa bolisia sy'n bwysig, pa lwybra sy'n bwysig, be da ni angen datod a ail glymu fyny mwyn gallu wneud yr syniad arbennig yma o annibyniaeth sydd werth cerdded dros Gymru i gael, sydd yn werth roed yn egni i gyd i mewn i gael, ond hefyd sydd yn rhywbeth sydd yn gynhwysfawr, sydd ddim yn rhywbeth sydd yn cael ei gymryd drosodd gen bobl sydd eisiau bod yn elitaidd, sydd eisiau cloi bobl allan. Mae gennym ni deimlad arbennig o gymuned yn gwlad ni, a da ni mor lwcus mae hynna yn anatod efo pwy ydyn ni fel pobl. A mae jyst cael y cyfle i greu byd lle mae hynna'n rhywbeth hollol naturiol, mae bobl yn cael ei derbyn a mae bobl yn cael y cyfle i fyw bywyd llawn a hapus, lle maen nhw yn cael wneud y mwyaf ohonyn nhw eu hunan hefyd. A mae gennym ni'r pŵer i wneud hyn. So mae gennym ni'r cyfle wan i wneud hyn trwy annibyniaeth, trwy'r Felin Drafod, trwy jyst cymryd y pŵer yn ôl ac yn dweud, mi ydyn ni'n annibynnol a mi wnawn ni wneud gwahaniaeth a mi wnawn ni wneud greu byd gwahanol. So amdani de, a dyna ydy'r Felin Drafod a dyna eich ni'n mynd. Diolch yn fawr iawn, Elin. Gwych cyfraniad gwych eto.